بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. والعاقبة للمتقين. ولا عدوان إلا على الظالمين. Тахан вай ялхалгӀа йолу мажлис ю Андалус тарих юьйцуш, хьалха дӀаяхана йолу мажлисехь тӀаьххьара хьахийра вай Умавийюни имарат Андалусехь кхел ялар, тӀаккха 300-гӀачу шарахьа Андалусера хьал иштта дара аьлла хьахийра вай. Уггар хьалха Андалус дуккха а тобанашка екъаеллера, оцу тобанех уггар чӀогӀа гӀараяьлларг Самуил ибн Хьафсун бохуш волчун тоба яра, дӀаволалучу хенахь, бусулба а волуш дӀаволавелла иза, некъаш хедош стаг хилла аьлла хьахийра вай иза. Цул тӀаьхьа 296-гӀачу шарахьа керста дин тӀе лаьцна цо, керста пачхьалкхера шена гӀо хилийта. ШолгӀа дерг Умавийюни имарат Къуртубани бай дола деш яц, оцу Къуртубан гондахьа йолу цхьацца юрташний бай. Иза ахь Андалус 10 декъе екъча, итталгӀа декъелла а кӀезиг меттиг ю. КхоалгӀа дерг Андалусехь къилбаседа агӀор кхоъ керстанех пачхьалкх ю, керстанех кхо имарат ю цигахь, Араджун ю, Навар ю, Лиюн ю. Царах уггар йоккханиг иза Лиюн олуш йолу пачхьалкх ю. И кхоъ и пачхьалкх бусулба нахана тӀелеташ, бусулба нах бойуш, бусулба нах хӀаллакбан йолаелла хилла. Цул сов бусулба нехан цхьацца гӀаланаш хьаяьхна цара, Салим гӀала санна. ТӀаккха диълагӀа дерг МагӀрибехь кхоллаелла йолу ад-Давлатул Ӏубайдия олуш йолу шиӀити пачхьалкх, оцу Самуил ибн Хьафсун бохучунна герзаца а массо а агӀор гӀо деш ю, цо Умавийюни имаратаца тӀом бийриг. ТӀаккха пхиълагӀа дерг Андалусехь болу нах кхин хьал хийцадала сатийса меттиг бац аьлла хеташ бу, кхин цул тӀаьхьа Андалусехьа хьал метта а деана нислур ду аьлла хеташ цхьа а вац Андалусехь. ЯлхалгӀа дерг бусулба нехан кхидолу махкаш а Андалусел башха тӀаьхьа дуьсуш дац, декъаделла, кегий пачхьалкхаш хилла, вовшийн тӀемаш деш, барт боьхна хьал ду кхидӀа бусулба нехан пачхьалкхашкахь а. ТӀаккха иштта лаьтташ долу оцу хьолехьа Ӏабдуллах бохуш волу тӀаьххьарлера амир дӀаваьлча, 300-гӀачу шарахьа Ӏабдуллах бохуш волу амир дӀаваьлла, и дӀаваьлча цуьнан кӀентеха цхьаьллиг цхьаъ вац паччахь хила лууш, и жоьпалла шена тӀелаца лууш вац, хӀунда аьлча тахана паччахьалла тӀелацар и хаза нехан санна чӀогӀа беза мохь бу иза, хаза нехан санна чӀогӀа доккха жоьпалла а ду иза. Цундела цуьнан кӀентеха и тӀелаца ваьхьаш, тӀелаца лууш цхьа а вац, тӀаккха шайна и тӀелаца ца лаьа дера, цара шайн вешин кӀант хьалхавоккху цара. Шайн вешин кӀантана тӀедуьллу цара и амиралла. Шайн хӀинцачул а 22 шо хьалха вийна волу, воккхах волу вешин кӀантана тӀедуьллу цара иза. Церан вешин кӀант мила ву аьлча, иза тарихехь Ӏабдуррахьман ан-Насир аьлла вевзаш верг ву, рахьимахуллах. ТӀаккха иштта шайн вешин кӀант хьалхатотту цара, амиралла цуьнан тӀедуьллу цара, иза оцу хенахьа амиралла тӀелоцучу хенахьа, амир дӀахӀуттучу хенахьа 22 шо долуш кӀант хилла иза. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллах, да цуьнан кхо кӀира долчу хенахь вийна, тӀаьххьара хилла волу Ӏабдуллах бохуш волу амирин кӀант ву Ӏабдуррахьман да. Ӏабдуррахьман кхо кӀира долуш, жима бер долуш цуьнан да вийна, тӀаккха цуьнан ден дас кхиийна Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллах, Ӏабдуллах бохуш волу оцу амиро кхиийна иза. Ӏилман тӀехь, джихадан тӀехь, нийса куьйгалла дан Ӏамош, АллахӀах кхерар тӀехь, собар тӀехь, сийлалли тӀехь, массо а дика мел йолчу амал тӀехь кхиийна цо, ша дан ца луш виснарг цо дер долуш, Ӏабдуррахьман ан-Насир хила а хилла цхьана дийнахь и дӀахӀуттур волуша, иштта кхиийна цо иза. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ан-Насир ша амир дӀахӀуттучу хенахьа, чӀогӀа АллахӀах тешаш волуш, массо а хӀума хийца, массо а хӀуманна тӀехь АллахӀ ницкъ кхочуш ву аьлла, чӀогӀа тешаш волуш, «إن ينصركم الله فلا غالب لكم» бохуш долу АллахӀан дешах тешаш волуш, АллахӀа шуна гӀо дахь, шу эшо цхьа а вац бохуш долу АллахӀан дешах чӀогӀа тешаш волуш тӀелаьцна цо и амиралла. Цул тӀаьхьа шен дегӀаха чӀогӀа бӀобулуш волуш. Нагахь санна Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллах, хьал хийцалур дац шега аьлла хеташ валахьара, кхин хьал нисдала сатийса меттиг бац аьлла и хеташ хиллехьара, цхьа ког баккхабелла хир бацара цуьнга и хьал хийца. Амма бакъду, Ӏабдуррахьман ан-Насир уггар хьалха АллахӀах чӀогӀа тешаш волуш, цул тӀаьхьа шен дегӀах бӀобулуш волуш амиралла тӀелецира цо, и деза жоьпалла, и беза мохь тӀелецира цо. ТӀаккха оцу амираллина ша охӀлавеш долу хӀуманашций, шен дедас шена Ӏамийна йолу оцу дика амалшций, шен чӀогӀа АллахӀ АллахӀах тешаш хиларца, шен дегӀах бӀобулуш хиларца Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, тарих хийцира. Уггар хьалха ша амир дӀа ма хӀоьттинехьа, шен керахь йолуш йолу гӀала цӀанъян волавелира иза, лакхара даржера меттигаш цӀанъян волавелира иза, куьйгаш бехделла болу нах даржера дӀабохуш, цӀераш бехъелла болу нах даржера дӀабохуш, церан меттана оцу даржехь хила хьакъ долуш, АллахӀах кхоьруш болу нах дӀахӀиттош, шен керахь йолу Къуртуба е оцун гондахьа йолу юрташ е цӀанъян волавелира Ӏабдуррахьман ан-Насир. Ӏелимнехан меттиг а хаза нехан санна чӀогӀа айира цо. Къуртуба Андалусехь йолу гӀаланех уггар йоккха гӀала хилла иза, хӀунда аьлча дуккха а шерашкахьа столица а йолуш лаьттина дера. Амма бакъду Андалус ахь 10 декъе екъча, 10-гӀа дакъелла а кӀезиг меттиг хилла Ӏабдуррахьман ан-Насир керахь егар. ТӀаккха АллахӀа шартӀ дӀахӀоттийра Ӏабдуррахьман ан-Насир хӀотто ма деза, уггар хьалха шена тӀехь хӀоттийра цо и нахана тӀехь хӀоттадалле. Цхьана хана чохь Ӏабдуррахьман ан-Насир йоккха замок йина хилла цо, тӀаккха и замок йинчул тӀаьхьа рузбане веана иза, рузбан дийнахь. Рузба дойтуша Ал-Мунзир ибн СаӀид бохуша дешдаг хилла, иза оцу заман чохь Къуртубехь уггара воккха дешдаг ву. ТӀаккха Мунзира, рахьимахуллахӀ, хаза нехан санна чӀогӀа Ӏабдуррахьман Ӏовжош бехк баьккхина цуьнгара цо и замок яр бахьана долуш, шен хутӀбатехьа Ӏабдуррахьман вийцина цо, и замок цо яр бахьана долуш. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ан-Насир шен хӀусаме чу веана иза чӀогӀа гӀайгӀане волуш, чӀогӀа цо дина къамел хала хеташ волуш, чу а веана аьлла цо шен чохь болчаьрга: «لقد تعمدني منذر بخطبته وما عنا بها غيري، فأسرف علي وأفرط في تقريعي، ولم يحسن السياسة في وعظي، فزعزع قلبي وكاد بعصاه يقرعني». Мунзир шен хутӀбатехь вийцинарг со ма вара, со воцуш кхиниг ма вацара цо вийцинарг. Соьгара бехк баккхар тӀехь тӀех соввели иза, бехк боккхуш со чӀогӀа Ӏовжий цо, суна хьехам беш, хаза некъ ца лелий цо, сан дог чӀогӀа меттахдаьккхи цо, халахетийти цо шен дагана чӀогӀа. Шен Ӏаса суна тоха герга ма вара иза аьлла, Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, иштта дешнаш аьлла. ТӀаккха гондахьа болчара хутӀбат дечара дӀаваккха иза аьлла, рузба ламазан хьалхавоккхучара дӀаваккха иза аьлла. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ан-Насир аьлла: «Мунзир санна волу таг шен возаллехь, шен дикаллехь, шен Ӏилмехь дӀавоккхуш хуьлу, нийсонан тӀера галдаьлла дахана долу дегӀ резадархьама. هذا والله لا يكون, валлахӀи, и хир ма дац. وإني لأستحي من الله ألا أجعل بيني وبينه سبحانه وتعالى في صلاة الجمعة شفيعا مثل منذر في ورعه وصدقه». АллахӀах эхь ма хета суна, сайний АллахӀний юккъехь, рузба ламазехь, Мунзир санна бакълуьйш, Мунзир санна Делах кхоьруша шафаӀат дан таг ца вита АллахӀах эхь ма хета суна аьлла, иштта дешнаш аьлла Ӏабдуррахьман ан-Насир. Уггар хьалха вай хьаха ма-дарра, шена тӀехь леладеш хилла Ӏабдуррахьман ан-Насир, нахе ша кховдадалле. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ан-Насир Къуртуба а, цуьнан гондахьа йолу юрташ цӀанйина ша ваьлча, цигара боьхалла дӀаяьккхина ша ваьлча, кхидӀа екъаелла йолу Андалус, Андалусехь бекъабелла болу бусалба нах вовшахтоха дӀаволавелира иза. Уггар хьалха Самуил ибн Хьафсун бохучунна тӀера дӀаволавелира иза, хӀунда аьлча иза бусалба дин тӀера ваьлла муртад ву, цуьнца тӀом бар бусалба нахана тӀехь парз ду массарна а. ТӀаккха цул сов цуьнца беш болу тӀом а цхьа а шеко йоцуш билггал тӀом бу иза, бусалба наханий я муртадашний юккъехь тӀом бу иза, шена гондахьа нах гулбан аьтто бу Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, хӀунда аьлча муртадашца беш и тӀом болу дера. ТӀаккха ша амир дӀахӀоьттина ши бутт баьллачул тӀаьхьа Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, оцу Самуил ибн Хьафсун бохучунна тӀелетира, цуьнгара Истуджа олуш йолу гӀала хьаяьккхира цо. ТӀаккха Истуджа олуш йолу гӀала хьаяьккхинчул тӀаьхьа Ӏабдуррахьман ан-Насир доккха эскар а эцна вахана, кхаа баттахь тӀаьхьий-хьалхий тӀом бира цо цуьнца ШаӀбан баттахь, Рамадан баттахь, Шаввал баттахь, ша амир дӀахӀоьттина долу оцу шара чохь. Жайян олуш йолу гӀала а хьаяьккхира цо цуьнгара, оцу Жайян гӀалан цӀийний 70 гӀап хьаяьккхира. Самуил ибн Хьафсунана массо а агӀор уьхуш гӀо хилла цунна, къилбаседа агӀор йолу керстанех пачхьалкхашкара догӀуш гӀо хилла цунна, магӀрибехь йолу шиити пачхьалкхера догӀуш гӀо хилла цунна, юха Ишбилия бохуш йолу гӀалара догӀуш гӀо хилла цунна. Ишбилия бохуш йолу гӀалахь верг бусулба паччахь ву, амма бакъду, умавиюни имаратан дуьхьал ваьлла ву и, царах дӀакъаьстина ву иза, цундела оцу Самуил ибн Хьафсун бохучунна гӀо латтадеш хилла цо. Цуьнан цӀийний Ишбилияхь долу бусулбане эскар, доккха эскар, чӀогӀа ницкъ хилла иза. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, оцу Самуилан оьхуш долу и гӀонаш дӀахадо лууш хилла иза. ТӀаккха уггар хьалха мичара догӀуш долу гӀо дӀахадор дара те аьлла ойла йича, Ишбилияра догӀуш долу гӀо дӀахадо дагадеана цунна, хӀунда аьлча Ишбилияхь берш бусулба нах бу, Ишбилияхь бусулбанех доккха эскар ду, Умавиюни имаратах дӀакъаьстина далахь а. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, шен эскарций тӀе вахча, хӀара а бусулба стаг ву, ахӀлу-сунна, вуьш а ахӀлу-сунна бусулба нах бу. Ишбилияхь долу бусулбанех эскар шех хьакхетаре сатуьйсуш хилла Ӏабдуррахьман ан-Насир. ТӀаккха 301-чу шарахь Ишбилияна тӀе вахана иза, ша паччахь хӀоьттина, дуьззина шо а кхачале. ТӀаккха АллахӀан пурбанца Ӏабдуррахьман ан-Насир са ма-тиссара Ишбилияхь долу эскар Ӏабдуррахьман ан-Насирах хьакхетта, тӀаккха Ӏабдуррахьман ан-Насир ницкъ а хазнех санна чӀогӀа совбаьлла, шен ницкъ совбаьллачул тӀаьхьа юха а оцу Ӏумар ибн Хьафсун бохуш волчунна тӀе вахана иза тӀом эцна. Малхбузехьара цунна хуьлуш долу гӀо дӀахадийна Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, Ишбилия хӀокхунна кера ярца и гӀо дӀадаьлла. ТӀаккха Ранда олуш долу лаьмнаш хьадаьхна цо цуьнгара, цул тӀаьхьа Шазуна олуш йолу гӀала хьаяьккхина, цул тӀаьхьа Кхармуна олуш йолу гӀала хьаяьккхина. И ша йолу гӀаланаш а Андалус къилбехьа Ӏохкуш гӀаланаш ю. ТӀаккха цул тӀаьхьа къилбехьа кхин а кӀорга чу вахана иза Гибралтарский пролив тӀе кхаччалц. ТӀаккха и пролив хьаяьккхина Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ. И пролив хьаяккхарца МагӀрибера шиити пачхьалкхашкара оьхуш долу гӀонаш дӀахадийна цо, хьуьйла къилбаседа агӀор йолу керстанех пачхьалкхашкара оьхуш долу гӀонаш дӀахадийна цо, хӀунда аьлча керстанех пачхьалкхашкара оьхуш долу гӀонаш Атлантический хӀорда чухула вуний хьа а догӀий, Гибралтарский пролив чухула Средиземный хӀорда чу а долий, иштта дӀакхочуш хилла оцу Самуилан. И Гибралтарский пролив цо хьаяккхарца и ша долу гӀонаш дӀахадийна цо. ТӀаккха Самуил ибн Хьафсуна шен гондахьара Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, дӀахедош долу гӀонаш ган а гина, ша ша цхьаъ висний хаа а хиъна, Ӏабдуррахьман ан-Насире барт кховдийна цо, ша хьуна 162 гӀап дӀало хьуна ша, шеца барт бийриг аьлла, иштта барт кховдийна цо цуьнга. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, цуьнгара и 162 гӀап хьаэцна барт бина цуьнца, хӀунда аьлча Андалусехьа Умавиюн имаратах дӀакъаьстина тобанаш кхин а дуккха а ю, тӀаккха цаьрца а цхьа йист яккха паргӀатвала лууш ву Ӏабдуррахьман ан-Насир. Цундела оцу Самуил ибн Хьафсунций барт бина, кхидӀа бусулбанех магӀарш вовшахтоха дӀавахара Ӏабдуррахьман ан-Насир. ХӀинца Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, керахьа Къуртуба а ю, Ишбилия а ю, Жайян ю, Истуджа а ю, и шаерш къилбехьара гӀаланаш ю уьш, тӀаккха оцу гӀаланашций кхин а дуккха а гӀепаш ю Ӏабдуррахьман ан-Насир керахь, рахьимахуллахӀ. Андалус латтанех ялхалгӀа долу дакъа керахь ду хӀинца Ӏабдуррахьман ан-Насир. Амма бакъду, хӀинца а Самуил ибн Хьафсун бохуш верг, хӀинца а дуккха а ницкъ бу цуьнгахь, Андалус латтанех дикка латтанаш керахь ду цуьнан, цуьнан тӀеоьхуш долу гӀонаш Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, дӀахедийнехь а, хӀинца а ницкъ биссина Самуил ибн Хьафсун бохуш волчун. ТӀаккха ТӀулайтӀила олуш йолу гӀалахь а дӀакъаьстина тоба ю Умавиюни имаратах. ТӀаккха СаракъустӀа олуш йолу гӀалахь а дӀакъаьстина тоба ю. ТӀаккха Андалус малхбалехьа дӀакъаьстина тоба ю Балансия олуш йолу гӀалахь. Иштта малхбузехьа дӀакъаьстина тоба ю Ӏабдуррахьман ал-Жилли коьртахь волуш. Доцца аьлча, 302-чу шарахьа Андалус ялх декъе екъна ю. Хьалхара долу дакъа Ӏабдуррахьман ан-Насир керахь ду, рахьимахуллахӀ. Къуртуба, Ишбилия, оцу шина гӀалан гондахьа йолу юрташ, гӀапаш керахь ю Ӏабдуррахьман ан-Насир. Важа пхи дакъа дӀакъаьстина йолу тобанийн керахь ду. ХӀинца Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, Андалусехь дӀакъаьстина йолуш йолу оцу пхиъ тобанах цхьаъ йолу тобанций тӀом бан гӀур ву иза аьлла дагахь ду-кх вайна. Амма бакъду, цо хӀун дина аьлча, шен эскар а эцна Лиюн олуш йолу пачхьалкх йолчу хьалавахана, и керстанех пачхьалкх йолчу хьала а вахана, цаьрца тӀом бан хӀоьттина иза, хӀунда аьлча и Лиюн олуш йолу пачхьалкх бусулбанех цхьана гӀалана тӀелетта хилла иза, Ӏабдуррахьман ан-Насирах дӀа а къаьстина Ӏаш йолу гӀалана тӀелетта хилла иза. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, шен эскар а эцна хьала а вахана, Лиюн олуш йолу пачхьалкхаца шина шарахь тӀом бина цо. Шена дуьхьал яьлла йолу тобанан латта тӀехьа Лиюн олуш йолу оцу керстанех пачхьалкхаца тӀом беш ши шо даьккхина цо, тӀаккха цул тӀаьхьа шортта толамаш даьхна оцу пачхьалкхана тӀехь. Шортта хӀонсаш йохьуш Ӏабдуррахьман ан-Насир цӀа вирзина. ТӀаккха оцу хӀумано Ӏабдуррахьман ан-Насиран дуьхьал бевлла Ӏаш болу и паччахьаша шайн къаьмнаш хьалха хазнех санна чӀогӀа холчу хӀиттийна, хӀунда аьлча цо царна гайтина дера, бусулбанех бакъволу мостагӀа мила ву, бусулбанех вовше мостагӀий боций цо царна царна хаийтина дера, бусулбанех бакъ волу мостагӀа Лиюн пачхьалкхехь болу керста нах, Араджун, Навар бохуш йолу пачхьалкхашкахь бусулба нахана тӀелеташ Ӏаш болу керста нах буй цо царна гайтина дера, чӀогӀа холчу хӀиттина уьш. ТӀаккха Андалусехь и дӀакъаьстина Ӏаш долу къаьмнаша Ӏабдуррахьман ан-Насире хьежа дуьйладелла, Ӏабдуррахьман ан-Насир церан дег чу вижина. ТӀаккха иштта Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, дӀа а вахана, оцу керста пачхьалкхций шина шарахь тӀемаш дина, тӀаьххьара 304-чу шарахьа, тӀаьххьара цаьрций боккха тӀом бина, шорта хӀонсаш йохьуш, вай хьаха ма-дарра, Къуртуба юхавирзира иза. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, юхавирзинчул тӀаьхьа Саракъуста олуш йолу гӀала цхьа а тӀом ца беш Ӏабдуррахьман ан-Насирах хьакхийтира. АллахӀа шен дин тӀехь чӀагӀбеллачарна, шен новкъахь джихӀад динчарна, шен дуьхьа къахьегначарна луш совгӀаташ ду уьш. ТӀаккха 306-чу шарахьа АллахӀа кхин цхьа совгӀат дира Ӏабдуррахьман ан-Насирна, рахьимахуллахӀ. Иза Самуил ибн Хьафсун бохуш верг валар дара, шен керста а волуш, 66 шо долуш хилла и лечу хенахь. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, сиха шен эскар хьаэцна, и вала ма веллехь, цуьнан керахь мел хилла долу латтанаш Умавиюнийн имаратах хьатуьйхира цо, цуьнций хилла болу бусулба дин тӀера бевлла муртадашка кхаа дийнахь тоба дайтира цо, царах тоба динарг шен эскар юккъе хьаоьцуш хилла цо, тоба ца деш дуьхьал ваьлларг муртад ву олий вуьйш хилла цо. Иштта цо муртад ву аьлла байинчараха оцу Самуил ибн Хьафсун бохучун йоӀ ю иза, шайн дай дин Ӏад ма дитта бохуш, нах гуттар карзахбохуш, нахана хьехам беш лаьтташ хилла иза. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ан-Насир цо и керста дин Ӏад ца дитча, юханехь бусулба дин тӀе яа и реза ца хилча, йийна иза. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ан-Насир 308-чу шарахьа ТӀулайтӀила хьаяккха вахара, чӀогӀа атта ТӀулайтӀила олуш йолу гӀала хьаяьккхира Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ. Эцу хенахьа цуьнан 30 шо хилла. ТӀаккха цул тӀаьхьа Ӏабдуррахьман ан-Насир оцу шарахьа Лиюн олуш йолий, Навар олуш йолий, оцу керста шина пачхьалкхан дуьхьала доккха гӀазот дира цо, тарихехь Мубиш аьлла девзаш долу гӀазот. И гӀазот кхаа баттахь лаьттира, тӀаккха чӀогӀа даккхий толамаш дехира бусулба наха оцу тӀамехь, дуккха а хӀонсаш ехира. Салим олуш йолу гӀала а хьаяьккхира цо керста нахера. ТӀаккха 312-чу шарахь Ӏабдуррахьман ан-Насир Навар олуш йолу керста пачхьалкхан тӀелетира, тӀаккха цхьа кӀезиг денош чохьа оцу пачхьалкхан столица хьаяьккхира Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, Дандалуна олуш йолу гӀала хьаяьккхира цо. Иштта керста наха хьалха бусулба нах гӀийла болчу хенахь дӀадаьхна долу латтанаш хьадаха волавеллера Ӏабдуррахьман ан-Насир. ТӀаккха 316-чу шарахьа Андалус малхбалехьа дӀакъаьстина йолу тобанна тӀе вахара иза. И тоба эша а йина, и латтанаш а Умавиюнийн имаратах хьатуьйхира цо. Оцу шарахьа Андалус малхбузехьа дӀакъаьстина йолу тобанца а тӀом бан вахара иза, Ӏабдуррахьман ал-Джилли коьртехь волуш дӀакъаьстина йолу тобанца тӀом бан вахара иза. ТӀаккха оцу тӀамехьа Ӏабдуррахьман ал-Джилли эша а вина, и латтанаш а Умавиюнийн имаратах хьатуьйхира Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ. Иштта 16 шарахьа тӀом беш, 16 шарахь къахьоьгуш Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, юха а Андалус цхьана байракх кӀелахь гулйира цо. ТӀаккха цул тӀаьхьа Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, кхидолу бусулбанех махкашка хьаьжча, Ӏаббасиюнийн халифат карийра цунна чӀогӀа гӀелъелла. Ал-Мукътадир БиллахӀ бохуш волу Ӏаббасиюнийн халиф вийнера Муънис ал-Музаффар бохуш волу туркочо. И Ӏаббасиюнийн халиф вийначул тӀаьхьа туркой бара куьйгалла деш берш Ӏаббасиюнийн халифатехь. Амма бакъду суьртана Ал-Къадир БиллахӀ бохуш волу Ӏаббасиюнийн халиф хӀоттийнера цара, куьйгалла деш шаьш хиллехь а. ТӀаккха МагӀрибехь йолу шиӀитийн пачхьалкх халифат дӀа а кхайкхийна, муъминнех амираш ду шаьш аьлла, дӀа а кхайкхийна Ӏаш бу. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, Андалусехь юханехьа бекъабелла болу бусулба нах вовшах а тоьхна, чӀогӀа пачхьалкх кхоьллина волу, ша царел а чӀогӀа хьакъ амирул-муъминин хила аьлла, Андалусехь халифат дӀакхайкхийра цо. ТӀаккха Андалусехь цул тӀаьхьа керла хан дӀайолало, Умавиюнийн халифат хан дӀайолало Андалусехь. И хан 316-чу шарахь дӀайолалой, 400-гӀа шо тӀе кхаччалц лаьтта Андалусехь. 84 шарахь лаьтта и хан. ТӀаккха 330-чу шарахь Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, Гибралтарский пролив тӀе а воьдий, МагӀрибехь йолу оцу шиӀитийн пачхьалкхций тӀом бой, цаьргара Сабтай, ТӀанжай олуш йолу ши гӀала хьайоккху цо. ТӀаккха и ши гӀала хьаяккхарца дехьа агӀор а, сехьа агӀор а Гибралтарский пролив Ӏабдуррахьман ан-Насир керахь хуьлу, рахьимахуллахӀ. ТӀаккха цигара дӀа Ӏабдуррахьман ан-Насир, МагӀрибехь болу сунниташна гӀо латтадо цо герзаца а, рицкъаца а, шииташций цара тӀом беш царна гӀо до Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ. Амма бакъду Ӏабдуррахьман ан-Насир шен эскар ца дохуьйту цига, хӀунда аьлча къилбаседа агӀор йолуш йолу керстанехан пачхьалкхаша муьлххачу хенахь а барт бохабан тарло, цундела Ӏабдуррахьман ан-Насир шен эскар цига дӀа а ца дохуьйтуш, царна герзанца а, ахчанца а гӀо латтадо цо. ТӀаккха 322-чу шарахь Саракъуста олуш йолу гӀалана тӀехӀоттийна волу паччахьо Ӏабдуррахьман ан-Насиран, рахьимахуллахӀ, тешна бехк бо цо, Лиюн олуш йолу керста пачхьалкхех дӀа а кхийтий, Ӏабдуррахьман ан-Насирна дуьхьал тӀом бан кечло иза. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, шен эскар а оьций, Саракъуста хьала а воьдий, цаьрций тӀом бой, уьш эша а бой, цуьнан эскар юккъехь хилла болу куьйгалхой хьа а гулбой, ирах ухку цо уьш. ТӀаккха цул тӀаьхьа и Саракъустара паччахь ша дахко ваьлла, ша динчунна юха а хьуна муьтӀахь а волуш дӀахӀотта лаьа шена аьлла, и шена тӀевеача, цуьнгара и къобал а дой, юханехьа Саракъуста паччахь дӀахӀоттаво Ӏабдуррахьман ан-Насир. Мухьаммад ибн Хишам ат-Таджиби бохуш хилла иза. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, и хӀума дар бахьана долуша, оцу гондахьа мел болу нехан дегнаш оьцу Ӏабдуррахьман ан-Насир, кхин цул тӀаьхьа цӀаллиг цӀа а цунна дуьхьал ца бовлуш. ТӀаккха 325-чу шарахьа Араджун бохуш йолу керста пачхьалкхана тӀелетта Ӏабдуррахьман ан-Насир, Баршалуна олуш йолу гӀала цаьргара хьайоккху цо, дуккха а шераш хьалха керста наха бусулба нахера хьаяьккхина хилла йолу Баршалуна олуш йолу гӀала юханехьа хьайоккху Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ. ТӀаккха 327-чу шарахьа бусулба нехан эскар хаза нехан санна чӀогӀа доккха хилла хилла, бусулба нехан ницкъ а чӀогӀа чӀагӀбелла хилла. Бусулба нехан эскар эцу хенахьа 100 000 стаг хилла. Массо а Андалус гӀаланаш а Ӏабдуррахьман ан-Насир карахь хилла, рахьимахуллахӀ. ТӀаккха и доккха эскар а оьций, Лиюн олуш йолу керста пачхьалкхаца тӀом бан воьду Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ. Тарихехьа Ал-Хандакъ аьлла девзаш долу гӀазотехь, я Самура аьлла девзаш гӀазот ду иза. ТӀаккха эццахьа Ӏабдуррахьман ан-Насирера, рахьимахуллахӀ, гӀалат долу, оцу тӀаме воьдуш шен ницкъах воккхавеш волуш, шен ницкъах дазалла деш волуш, дӀавоьду Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, цунна эскарна а шаьш гӀийла болчу хенахь шаьш АллахӀе деш хилла долу доӀа дан бицло уьш, шайн ницкъах тешаш болуш. И тӀом дӀаболабо цара, тӀаккха юха а Хьунайн гӀазот калдолу, тарих юха а калйолу. Иштта бусулба нах оцу гӀазотехь гӀалат бовлар бахьана долуш АллахӀа эшам ло царна, нисса ах эскар бусулба нехан хӀаллакьхуьлу оцу тӀамехь. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, шен диссина долу эскар а оьций, води кӀелхьарволу, Къуртуба юхабогӀу уьш и беза эшам бохьуш. Амма бакъду Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, АллахӀан элчан муьтӀахь хилар тӀехь кхиийна волу, жихӀад тӀехь кхиийна волу, гӀалат мичахь ду дукха сиха тӀаьхьакхуьу иза, тӀаккха Ӏелим нах гӀовтта юха а нехан дегнаш меттадалош, нахана юха а дин хьоьхуш, дин церан дегнаш чохь самадоккхуш, вайна тӀекхаьчна болу бала вайгара дийлина долу гӀалаташ бахьана долуш бу бохуша, нахана иштта дин хьоьхуш, нах юха а меттабалош, Ӏелим нах меттахбовлу, тӀаккха юханехьа бусулба нах метта а богӀий, 329-чу шарахь дӀабуьйлало я 335-чу шо тӀе кхаччалц Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, юха а тӀемаш бо оцу керстанехан пачхьалкхашца, тӀаьхьий-хьалхий толамаш дохуш. ТӀаккха тӀаьххьарий а керстанехан пачхьалкхаш шаьш хӀаллакьхилла йохке хиъча, шаьш хӀаллакьхилла герга юй шайна хиъча, Ӏабдуррахьман ан-Насире барт боьху цара, джизйат яла реза ду шаьш хьуна олий. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, джизйат тӀехь барт бо цаьрца. Иштта 335-чу шарахь джизйат яла дӀабуьйлабелла керста наха Ӏабдуррахьман ан-Насир дӀаваллалца, 350-чу шо тӀе кхаччалца цунна джизйат луш Ӏа уьш. Иштта Ӏабдуррахьман ан-Насир гӀийла болу бусулба нах Андалусехь чӀагӀбира, бусулба нехан дайна долу сий юханехьа меттадалийра, церан декъаделла долу могӀарш цхьаьнатуьйхира. ХӀинца вай хьехийнарг Ӏабдуррахьман ан-Насир политический, военный тарих ю. Амма бакъду Ӏабдуррахьман ан-Насир шен йоллу ойла а, шен болу ницкъ а оцу тӀемашний, оцу политиканий тӀебахийтина Ӏаш ца хилла иза. Амма бакъду Андалусехьа дуккха а хӀума меттадалийна цо, нехан дин санна, дуьне нисдина цо. Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, аз-Захра олуш йолу гӀала йина Андалусехь. И гӀала цо хӀунда йина аьлча, массо а дуьнен тӀера хьаоьхуш йолу тобанаш Ӏабдуррахьман ан-Насирца гергарло дезаш, цуьнца юкъаметтиг езаш, дуьнен тӀера бес-бесара меттигашкара хьаоьхуш йолу тобанаш тӀелаца йина хилла цо Аз-Захра бохуш йолу гӀала. ТӀаккха Аз-Захра бохуш йолу гӀала чӀогӀа лекха меттехь йина цо, масийтта даржехь йина цо иза, лахара долу даржехьа хехой хилла, цул а лакхара долу даржехьа белхалой хилла, цул а лакхара долу даржехьа вазираш я пачхьалкхан лакхара нах хилла, тӀаккха уггар лакхара даржа тӀехьа, уггар лекха меттехьа халифийн замок хилла. Аз-Захра олуш йолу замок йина цо, шен заман чохь хаза нехан санна чӀогӀа тамашийна хаза замок хилла иза. Массо а меттара нах хьовса а оьхуш, бусулба нехан махкашкара а, керста нехан махкашкара а, оцу Захра бохуш йолу оцу замаке хьовса нах оьхуш, оццул чӀогӀа тамашийна замок хилла иза. КъуртӀуба олуш йолу гӀала Ӏабдуррахьман ан-Насир заман чохь, рахьимахуллахӀ, хаза нехан санна чӀогӀа шор елла, йоккха хилла. Ах миллион стаг хилла КъуртӀуба олуш йолу гӀалахь Ӏаш Ӏабдуррахьман ан-Насир заман чохь, рахьимахуллахӀ. Оцу заман чохь хӀокху дуьнен тӀехь шолгӀа гӀала хилла иза. Уггар йоккха йолу гӀала иза Багъдад ю, Багдад ю. Багдадехь Ӏаш 2 миллион стаг хилла. ШолгӀа йолу гӀала КъуртӀуба хилла, КъуртӀубехь ах миллион стаг хилла Ӏаш. КъуртӀубехь оцу заман чохь 13 000 ков-карт хилла, 3000 маьждиг хилла, оцу заман чохь Джавхаратул Ӏалам аьлла цӀе тиллина хилла КъуртӀубан, дуьненан джовхар ду аьлла. ТӀаккха КъуртӀубера маьждиг чӀогӀа шордина Ӏабдуррахьман ан-Насир. ТӀаккха дуккха а зоопаркаш йина Ӏабдуррахьман ан-Насир Андалусехь. Иштта дуккха а олхазарш лелаш меттигаш йина. ТӀаккха военный агӀор йоккха флот йина цо, бусулбанех хӀурдкеманаш оцу заман чохь 200 хӀурдкема хилла, бусулбанех эскара 100 000 стаг хилла. ТӀаккха герз деш йолу заводаш дукха чӀогӀа совъевлла Ӏабдуррахьман ан-Насир заман чохь, массо а гӀаланахь бохург санна герз деш заводаш хилла. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ан-Насир заман чохь чӀогӀа дукха деши доккхуш хилла, лаьттара дети доккхуш хилла, тӀаккха цӀес доккхуш хилла, молханаш деш хилла. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, базарш йина дуккха а, къаьсттина базарш йина цо, цӀес лелош болчарна къаьсттина базар, жижигаш духкуш болчарна къаьсттина базар, зезаге духкуш цхьаьна Андалусехь базарш хилла Ӏабдуррахьман ан-Насир заман чохь. Рицкъанаш чӀогӀа совдевлла цуьнан заман чохь. Пачхьалкхан шарахь вовшахкхеташ долу рицкъа 6 миллион динар хилла, дашо динар, 6 миллион динар вовшахкхеташ хилла пачхьалкх Ӏабдуррахьман ан-Насир заман чохь, рахьимахуллахӀ. ТӀаккха шен дедас санна, Ӏабдуррахьман ад-Дахил санна кхаа декъе доькъуш хилла цо, и цхьа дакъа эскарна луш хилла, важа дакъа гӀишлошний я нехан алапашний я пачхьалкхан белхашна дӀадохуьйтуш хилла, кхоллагӀа долу дакъа Ӏабдуррахьман ад-Дахил санна, рахьимахуллахӀ, Ӏад дуьтуш хилла цо муьлххачу хенахь эшахь аьлла. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ан-Насир заман чохь, рахьимахуллахӀ, шуртӀа чӀогӀа чӀагӀъелла, дийнахь болх беш шуртӀа хилла, буьйсанна болх беш шуртӀа хилла, базарш ларъеш шуртӀа хилла, хӀорда ларбеш шуртӀа хилла. Хаза нехан санна чӀогӀа кхерамазалла дӀасаяьржина Ӏабдуррахьман ан-Насир заман чохь. ТӀаккха почта а хаза нехан санна чӀогӀа яьржина Ӏабдуррахьман ан-Насир заман чохь. ТӀаккха КъуртӀубехь йолу мактаба хаза нехан санна чӀогӀа йоккха йина цо, и шор йина цо. Оцу чохь долу жайнаш Ӏабдуррахьман ан-Насир заман чохь, рахьимахуллахӀ, 400 000 жайнан тӀе хьалакхаьчна хилла. ТӀаккха бусулба нахана юкъахь чӀогӀа тамашийна белхаш гучудевлла оцу заман чохь. Цхьа жайна цхьаннел а сов яздан чӀогӀа хала хилла оцу заман чохь, хӀунда аьлча тахана вай санна печатать деш машинкаш церан ца хилла дера. ТӀаккха жайна тӀера хьаяздеш болх беш хилла цхьаболу нах. Хьайна цхьа жайна дезаделча, иштта хӀара жайна деза суна олий, цаьрга дӀаолуш хилла ахь, цара КъуртӀуба мактаба чу а боьлхий, и жайна хьа а оьций, хьуна хьаяздеш хилла и жайна. Иштта болх гучубаьлла. ТӀаккха оцу йоккха мактаба чохь оццул дукха жайнаш юкъахь хьайна дезаш долу масъалат лаха хьуна хала ду, лохуш нах хилла болх беш. Цаьрга а хьайна дезаш долу масъалат дӀаолу ахь, цара болх а боьлхий, оцу мактаба чохь и жайнаш кега а дой, и масъалат хьа а лохий, хьадохьуш хилла хьуна. Иштта болх гучубаьлла. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, цӀе дуьне мел ду гӀараяьлла, керста пачхьалкхаш цунна жизйат луш, цуьнца бертахь Ӏан реза хилла, массо а меттера, Европера, ца Европера, массо а меттера тобанаш оьхуш хилла Ӏабдуррахьман ан-Насир волчу, рахьимахуллахӀ, цуьнца гергарло дезаш, цунна дуккха а совгӀаташ дохьуш. Цара деана долу совгӀатех уггар чӀогӀа гӀардаьлларг цхьа доккха жовхӀара ду, Аз-Захра бохуш йолу оцу замок юккъе вахьа диллина латтош хилла цо иза. Англи паччахьера кехат кхаьчча Ӏабдуррахьман ан-Насири, рахьимахуллахӀ, КъуртӀубехьа шайн виъ Ӏелимтаг Ӏама вахьара аьлла. ТӀаккха и кехат дӀадерзош тӀаьххьара тӀе язйина цо: «خادمكم المطيع ملك إنجلترا», аьлла. Шун муьтӀахь ялхо Англи паччахь аьлла, Иштта дӀадерзийна цо кехат. Ӏабдуррахьман ан-Насир заман чохь, рахьимахуллахӀ, ислам сий айделла, ислам цӀе айелла, шен заман чохь Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, хӀокху дуьнен тӀехь уггара воккха паччахь хилла иза, уггар чӀогӀа паччахь хилла иза. Андалус хӀокху дуьнен тӀехь мел хилла йолу, оцу заман чохь пачхьалкх юкъахь уггар чӀогӀа пачхьалкх хилла. Испанехь 1961-чу шарахь Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, дӀаваьлла, 1000 шо кхачар даздина цара. ХӀинца шаьш керст боллушехь, оцу заман чохь Андалус Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, хӀокху дуьнен тӀехь уггар чӀогӀа пачхьалкх яр диц ца делла царна, и дӀаваьлла 1000 шо кхачар даздина цара. Иштта Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, 300-гӀачу шарахь паччахь хӀоьттина, 350-гӀа шо тӀе кхаччалц паччахь лаьттира иза. ТӀаккха 72 шо долуш дӀавелира Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ. И дӀаваьллачул тӀаьхьа цуьнан хӀуманаш юкъахь кехат карийна царна, цо ша шен куьйга язйина, цхьа а хало йоцуш, шена хилла долу денош хилла цо цига дӀаяздина. И денош дагардича, 14 де карийна царна иза. Иштта Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, шен долу дахар джихӀад деш, АллахӀан новкъахь къахьоьгуш, нехан дин а, дуьне а нисдеш ваьхна. ТӀаккха ша дӀаволучу хенахь Ӏабдуррахьман ан-Насир, рахьимахуллахӀ, паччахь шен кӀант ал-Хьакам хӀоттийна. Иза 350-гӀа шарахь паччахь хӀоьттина, 366-гӀа шо кхаччалц паччахь лаьттина ал-Хьакам, Ӏабдуррахьман ан-Насир кӀант, рахьимахуллахӀ. Ал-Хьакам бохуш волу Ӏабдуррахьман ан-Насир кӀант, рахьимахуллахӀ, воккха Ӏелим стаг хилла иза, паччахь хӀуттучу хенахь 47 шо долуш стаг хилла иза. Андалусехь ал-Мактабатул Умавийя йинарг иза ву. Юккъерчу бӀешерашкахь уггара а йоккха, уггара чӀогӀа мактаба лаьттина ю иза, ал-Мактабатул Умавийя. Массо а меттера дуьнен тӀера жайнаш гулдеш хилла цо оцу мактаба чу. Дуккха а ахчанаш дӀа а луш, оцу мактаба чу жайнаш хьакхоьхьуш хилла цо. Жайнаш гулдар бен кхин болх боцуш нах хилла цунна лелабеш. Массо а меттера жайнаш гулдеш буьйлабелла лелаш. Бусалбанех махкара доцуш, кхечу махкара жайна хьакхаьчча, сихха гочдой, оцу мактаба чу дуьллуш хилла цара. ТӀаккха цуьнан заман чохь жайнаш тӀера хьаяздар чӀогӀа совдаьлла, оцу заман чохь зударий болх хилла жайнаш тӀера хьаяздар. Андалусехь зударий яза хаза деш бу аьлла, чӀогӀа гӀарабевлла хилла, тегарий джихӀад деш, гӀишлош еш, белхаш деш занят хилла, а зударий иштта яздеш, и белхаш деш хилла. Цуьнан заман чохь кехат дар чӀогӀа совдаьлла, жайнаш тӀера схьаяздар чӀогӀа совдаьлла, шекъанаш деш хилла. Керстанех килсан белхалоша а цхьана Андалусехь кехаташ оьцуш хилла, шайн инжилаш тӀе яздархьама. Иштта массо а Европехь йолу пачхьалкхаша Андалусера дуккха а хӀуманаш дӀакхоьхьуш хилла. Ӏабдуррахьман ан-Насир кӀант ал-Хьакам паччахь волчу заман чохь Андалусехь еша ца хууш, язъян ца хууш нах бисна а ца хилла, хаза нехан санна чӀогӀа дешар даьржина хилла. ТӀаккха цул хьалха хьехархой шайн хьоьхуш, кхидолу белхаш деш хилла, амма бакъду ал-Хьакам ибн Ӏабдуррахьман ан-Насира хьехархой дӀахьехар бен кхин цхьа а болх боцуш, важа белхаш, массо а белхаш Ӏаддитийтина цо цаьрга, царна шорта лакхара алапа хӀоттийна, кхидолу белхаш цара дер доцуш, шайн массо а ойла а оцу хьехарна цара тӀейохуьйтур йолуш, кхидолу белхаш Ӏаддитийтина цо цаьрга. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ан-Насирна, рахьимахуллахӀ, джизйат луш Ӏийна хилла йолу и керста пачхьалкхаша, Ӏабдуррахьман ан-Насирца шаьш бина хилла болу барт боха а бина, къилбаседа агӀора бусалбанех цхьацца гӀаланашна тӀелеттина уьш. ТӀаккха ал-Хьакама шен эскар вовшах а тоьхна, дуккха а гӀазоташ дина цаьрга. ТӀаккха юха а ал-Хьакамца, Ӏабдуррахьман ан-Насир кӀантаца юха а джизйат лур ю аьлла барт бина цара. ТӀаккха ал-Хьакама, рахьимахуллахӀ, МагӀрибехь йолу шиӀити пачхьалкхций тӀом бан волавелла иза. Цул хьалха бусалбанех керахьа Сабтай, ТӀанжай бохуш йолу ши гӀала бен ца хилла, амма бакъду ал-Хьакама йолла МагӀриба Андалусех хьатоьхна цо шиӀиташкара хьаяьккхина. И хан Андалус хенех уггара чӀогӀа хан лоруш ю, уггара а дика хан лоруш ю. ТӀаккха цул тӀаьхьа ал-Хьакам дӀаваьллачул тӀаьхьа хӀун хилла? ТӀаккха ал-Хьакам дӀаваьллачул тӀаьхьа Андалусехь гӀуллакхаш хийца муха делла, иза вай тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисехь дуьйцур ду Дала мукъалахь. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.